Oke guys, kembali lagi sama kami di Vo Channel. Sebelumnya aku mau perkenalkan diri dulu sama teman-teman aku. Kenalkan diri ya bang. Saya Eljari S1. Saya Odi. Dan saya Piki. Dan kali ini, di video kali ini kita mau uji nyali ya. Iya, Ya kan uji guys? nyali. Ya betul, kita mau uji nyali. Sepertinya uji nyali ini kita lain daripada yang lain ya. Ya betul. Kita uji nyalinya di kuburan Cina guys. Tepatnya di Tanjung Morawa. Buat kalian anak Tanjung Morawa pasti tahulah kuburan Cina ini gitu kan. Tempat apa? Ini kita akan meruji nyalinya di tempat yang sana guys. Nah, di antara kuburan dan di situ ada pohon. Pohon itu kalau dipandang sekacat mata, kasat mata dia agak lain gitu kan. Gitu. Berbeda dari yang lain. Yang udah kita telusuri. Di sinilah tempat yang betul-betul mengerikan ya men ya. Ya, di sini Ada pun. juga satu lagi men. Nah, kenapa? Menurutku, pohon rambutan di sana tadi yang putih batangnya. Rasa di situ pun ngeri juga ya. Oh, Tapi kurang. tapi di sini energinya cukup kuat ya guys. Di sini energi negatifnya memang cukup kuat di sini. Jadi bisa kita telusuri dan kita uji nyali terus. Oke ya. Dan peserta kali ini adalah seorang wanita. Bisa kita panggilkan? Oke, kita panggilkan aja ya. Oke. Panggil. Sini Kak, boleh sini kamu nggak? Sini. Perkenalkan diri. Oke, perkenalkan dirinya dulu siapa? Nama saya Indah, Tinggal. Tanjung Morawa. Oke, kali ini peserta uji nyali yang di kuburan Cina ini seorang wanita ya guys. Jadi di video sebelumnya itu ada seseorang laki-laki dan ini wanita. Dan kenapa kakak pengen kali uji nyali barang kita? Karena sebelumnya aku emang suka horor gitu, jadi aku penasaran pengen coba. Woi, penasaran men, penasaran Iya. dia men. Jadi dia kali ini penasaran. Iya, dia berarti orang yang suka tantangan. Berarti Iya. penasaran ya. Jadi pokoknya kalau ada kejadian apapun saat kakak nanti uji nyali, ada kejanggalan apa, kakak omongin aja apa yang harus kakak omongin. Dan kalau kakak nampak pun nanti kakak tunjuk atau kakak bisa ambil kameranya, kakak sorot mana yang kira-kira pandangan kakak di situ ada sosok makhluk halus. Memang harus ditunjukkan gitu ya. Oke, Udah siap ya? siap. Pokoknya apapun yang terjadi kita tanggung jawab tetap ya. Are you ready? I'm ready. Oke, let's go. Jadi kali ini kita langsung saja uji nyali ya. Tepatnya di jam 12 ini ya. Jadi kita langsung saja uji nyali. Tapi sebelumnya kalian jangan lupa subscribe channelnya dan dukung terus channel ini. Buat kalian juga yang ingin merasakan sensasi uji nyali, kalian bisa komen di kolom komentar dan di situ ada Gabung kontak. dengan kita. Nanti bisa hubungi kita ya. Bisa. Ya, bisa ya. Oke guys ya. Oke langsung guys, saja. disinilah tempat beruji nyalinya guys. Dimana tempat ini cukup seram lah ya boy. Iya. Seram ya. Seram udah gitu, energinya sini sangat kuat gitu. Oke. Untuk uji nyali cocok. Nah, jadi langsung saja Iya, gimana? kita tanyalah pesertanya. Gimana mbak? Siap kan? Siap? Siap. Are you ready? I'm ready. Ditinggal sendiri. Ini ditinggal sendiri. Pakai tripod. Ya, Berani kan? berani. Pokoknya apapun yang terjadi sama mbak, seperti ada suara, seperti ada gangguan aneh-aneh, bisa aja mbak bicarakan di kamera biar kami tahu gitu. Oke. Siap kah? Siap. Oke. Yakin kan? Yakin. Oh ya, terima kasih. Selamat beruji nyali, oke? Assalamualaikum. Maaf sebelumnya. Bukan maksud mengganggu.
Dingin banget di sini. Permisi. Bukan maksud mengganggu. Kok makin deg-degan aku. Kayak ada cahaya di sana. Kayak ada yang jatuh. Maaf ya, gak bermaksud mengganggu. Kayak ada suara di sana, di bawah. Cuman pengen tahu aja di sini. Sumpah kayak ada yang jatuh. Merinding aku. Makin deg-degan jantung aku Maaf ya, saya di sini cuman uji nyali. Tadi di sana ada suara. Serius. Kayak apa itu? Ada suara dari bawah sana. Kayu ini geser.
Serius? Maaf ya, nggak bermaksud apa-apa. Merinding aku. Astaga, makin banyak suara-suara aneh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Dari bawah sana suaranya. Sumpah aku merinding. Ya. Kayak ada sesuatu gitu yang jatuh. Tapi nggak kelihatan apa. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Kayak ada yang jalan. Serius. Kayak ada suara gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Kayak ada suara orang jalan di bawah sana. Maaf ya, nggak bermaksud mengganggu. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sumpah aku makin merinding. Kayak ada lampu tadi di sana. Kayak ada suara orang jalan sebelah sana. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Sumpah makin hangat gitu. Kok suasana kayak panas gitu. Terus kayak merinding. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sumpah kayak ada yang ngelempar di sebelah sana. Kayak ada suara anak kecil di sana. Makin lama makin banyak suara aneh-aneh. Serius. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Serem banget makin lama. Sumpah kayak ada suara di sana. Suaranya makin kelihatan makin dekat. Tadi ke sana.
Makin jelas banget suaranya. Astagfirullahaladzim. Kayak ada suara gitu. Suara aneh. Makin lama kayak ada makin suara rame-rame gitu. Tapi di sini cuma aku sendiri. Kayak ada suara kayu jatuh. Sumpah kayak ada suara ngaung-ngaung gitu. Sumpah serem makin lama. Maaf ya. Oke guys, selamat malam. Jadi kali ini kita udah sudahi uji nyalinya, dan sebelumnya kita mau bertanya sama peserta uji nyali, kejadian-kejadian apa yang dia alami saat udah ada uji nyali di sini ya. Oke, Kak Indah, bisa ceritakan saat kakak beruji nyali itu kakak merasakan apa gitu, keanehan-keanehan, kejanggalan apa, atau energi apa, atau penampakan apa gitu, bisa diceritakan semuanya? Bisa. Coba diceritakan Kak. Kalau nggak ada ya, cuman tadi aku lihat di sana tuh ada cahaya gitu, sekilas aja. Saya apa nih Kak? Kira-kira. Cahaya kayak sebentar gitu aja. Gitu. Ya, di dekat pohon itu. Tadi suara-suaranya itu suaranya gimana itu? Suara aneh tuh kayak ada suara yang melempar. Terus iya, terus kayak ada suara binatang gitu. Cuman nggak jelas binatang apa. Suaranya dia makin lama makin jelas. Itu cuma itu aja, nggak ada lagi gitu yang jalan. Ini tadi biasa. Apa? Papanya guys ya? Papan, iya. Guys, papanya biasa guys, begitu berat guys. Serius, ya. Biasa ini tadi. Dulu bang, ada yang mau tanya bang. Apa itu? Sama pesertanya. Jadi mbak selama beruji nyali di sini tidak ada merasakan gangguan fisik visual, Oh, panas. panas. Iya, hangat. Ini tadi Pak. Di Rasakan bagian- suhu panas gitu. Di bagian mana? Di bagian belakang. Iya. Jadi sesosok apa? Selain itu ada sesosok makhluk apa gitu yang melihat gitu? Ada gitu. Cuman banyak suara aja. Udahlah guys. Jadi sampai intinya, di sini aja lah. jadi intinya guys, di sini tempat ini memang benar-benar serem ya. Nah, ini udah mulai larut malam juga ya. Aku juga merinding ini. Tadi aku di situ guys, aku ngelihat sesosok bayangan pakai baju putih, rambut panjang di pohon itu. Nah, di pohon itu dia lari ke kiri guys, larinya ke kiri. Aku ngelirik nih, makin lama makin menghilang. Jadi aku juga tadi sempat takut. Sekilas aja gitu ngelihatnya. Oke, udah ya. Buat Kak Indah, terima kasih udah berani beruji nyali di sini. Jadi peserta kita kali ini itu Indah Widya, orang Tanjung Morawa juga. Dia berhasil ya uji nyali ya. Dia cukup berani guys. Intinya cuma 15 menit aja tapi guys ya. Oke, buat kalian semua jangan lupa subscribe channel ini dan dukung terus channel ini, share, like, komen sebanyak mungkin. Buat kalian yang ingin beruji nyali, kalian bisa hubungi kontak di bawah atau komen di kolom komentar guys. Oke, terima kasih. Selamat malam. Selamat malam.